Kendi şeyini yaptılar. Göbeliz karada. Lütfen bekleyin. İyi kandiller, iyi seneler, iyi saygılar. İyi, teşekkür ederim. Güzel. Merhaba, nasılsınız? Üsküdar'dan herkese günaydın. Yeni yılınız kutlu, regaib kandiliniz mübarek olsun. Bugün Üsküdar'dayız. Üsküdar'da şehir atları teknesine biniyoruz ve sonrasında Boğaz'ın eşsiz güzel sularında yalıları takip ediyoruz, izliyoruz. Sonrasında Anadolukavağı'na varmış olacağız. Tabii Anadolukavağı dendiğinde bilindiği üzere genelde balık restoranlar mevcut. Yaz ve kışları yerli ve yabancı turistin en çok gezdiği, gördüğü yerlerden biri de Anadolukavağı. Hemen karşısında da Rumeli Kavağı'nın olduğunu bilmekteyiz. Gruplar, özellikle doğa yürüyüşü yapan gruplar, her ne kadar doğa yürüyüşü, ormanlarda yürüyüş gerçekleştirmiş olsalar dahi aynı zamanda kimi zamanda şehir içinde geziler, tarihi yarımadada etkinlikler düzenliyor. Sizler zaten özellikle doğa yürüyüşü yapan grupları kendi sosyal medya hesaplarından izler ve takip ederseniz gerekli olan program hakkında bilgiler edinmiş olacaksınız. Bizler bugün Sariyer Doğa Sporlari ile beraber Üsküdar'da bir araya geldik ve Boğaz'ı hem geziyoruz, sonrasında Anadolukavağı'na doğru keyifli bir yolculuk bizleri bekliyor. Bugünkü izlenimi, görselleri sizlerle paylaşacağımı bildiriyor ve Üsküdar'dan herkese tekrardan mutlu bir gün diliyorum. Lütfen bekleyin.
1 saat 50 dakikalık yolculuk sonrası Anadolukavağı'na geldik. Göründüğü gibi Anadolukavağı çok da kalabalık değil. İstanbul'da bugün şahane bir hava. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar Anadolukavağı her zamankinden biraz daha sakin. Zaman kaybetmeden Yoros Kalesi'ni ziyaret edelim dedik. Anadolukavağ merkezle Yoros Kalesi arası 15-20 dakikalık bir yürüyüş sonrası ulaşmış olduk. Arkadaşlar içini görün buranın. Onun da var. İlk etkinlik Anadolukavağ. Üsküdar'da başlayan yolculuğumuz yaklaşık takriben 2 saat sürdü. Sonrasında Anadolukavağı'na ulaştık. Keyifli, bir o kadar güzel bir rotada. Yalıları gördük. Masmavi denizde. Denizin rengi bugün gerçekten mükemmeldi. Yani mavinin tonunu görmenizi isterdim. Görsellerde zaten izlemiş olacaksınız. Sariyer Doğa Sporlari ile beraber Yoros'a geldik. Anı ölümsüzleştirmek için herkes fotoğraf çekti. Aşağı ineceğiz birazdan. Balık, midye tava buranın olmazsa olmazı. Hani nasıl her yörenin, her ilin yemek kültürü var. Boğaz dendiği zaman özellikle bilhassa Anadolu veya Rumeli kava söz konusu olduğunda midye tava veya balık yemeden buradan ayrılmak olmaz. Özellikle diyoruz ki arkadaşlar, yerli ve yabancı turistin İstanbul'da tarihi yarımada sonrası en çok ziyaret ettiği her iki bölge. Rumeli Kavağı ve Anadolukavaği. Bir de bildiğiniz gibi Boğaz'ın her iki yakasında Anadolu Hisarı ve Rumeli Hisarı var. Hatta bundan birkaç hafta önce Sariyer Doğa Sporlari ile beraber Rumeli Hisarı'nda keyifli bir gezi etkinliğindeydik.
Sizler grubu kendi hesaplarından takip ederseniz bundan sonra yapılacak olan gezilere sizler de katılmış olacaksınız. Şöyle. Sen öyle diyorsun. Bizim arkadaşlar.